Grabe! Grabe an mga energy ha pagdayaw ngada ha Ginoo. Marasa la, hano? Pagdayaw ha Ginoo, ngan yana mga bugto, makadto kita han aton pinakahuhulat nga mga words na tikang ha Ginoo. Mga bugto, diri la pala maiha, hano? Han, diri la pala maiha. Diri pala maiha. Nagkamay-ada hin typhoon dinhi ha Pilipinas. An Typhoon Karding. And you know what? It is the most powerful typhoon so far this year. An Typhoon Karding. And it caused floods in Bulacan. And I guess, nabalitaan gihapon niyo an nangyari ha ira. The five rescuers, mga bugto, they were preparing lifeboats to save those who were trapped in their place when a flash flood swamped through their area. And it caused these five rescuers to be swept by the flood. Namatay hira, mga bugto, ini nga five rescuers. And they are called as heroes during hadto nga time, ano. Nag-rescue hira han mga tawo. And the ending is hira an waray ka-rescue. But you know what? These five rescuers did the saving, did the rescuing, even if they know nga in danger an ira life. Nag-save hira han mga tawo, bisan maaram hira nga it will cost their lives, even if they know nga mababayaan nira an ira mga pamilya. Waray kasiguraduhan eh. Rescue hira. But prepared. Ngan an nangyari, they were not rescued. They died serving others. They died for others. And this is the kind of believers, mga bugto, nga ginbibiling han Ginoo yana ha mga churches, yana ha aton, because it's the end times. I don't know if you have heard about the end times, mga bugto. Pero harani na. Harani na umabot an Ginoo. The time is ticking. The end is nearer than when we first believe. The earth is rotating faster. Nakita niyo adto nga news? Malaksi na kuno yana it adlaw. News about wars are all over the place. And floods, ngan an earthquakes, they are everywhere. The end is really near, mga bugto. Pero ano nangyayari? Nangangaturog la gihap kita. Mahuhuman na it kalibutan, pero an mga Kristiyano amo pa an nangangaturog. Na ano ha Bible? "Wake up, all you sleepers." Bugto, do you call yourself a follower of Christ? Hala, waray may nabaton. Do you call yourself a follower of Christ? Hala, mahinay la gihapon. Otro. Do you call yourselves a follower of Christ? Amen. If you call yourself a follower of Christ, bugto, we are not just called to sing in the church. We are not just called for fellowships. We are not just called to provide for our families, to go to the office or school every day, or to answer our modules in school. We are called for more, and that is to win the lost. To win the lost, mga bugto. Whether bag-o ka ha imo pagtuo kan Lord or maiha ka na, baga natigang na it imo kuan, kaidaron, you are called to win the lost for the Lord. We are called to be on a mission of winning souls because our family, our friends, our classmates, our office mates, they are still there in the flood of darkness. May kilala ka pa ba nga diri nakilala kan Lord? Mas damo pa, mga bugto, an aton kilala nga waray ngada kan Lord. Kay ano ba dapat kita mag-win souls, mga bugto? First and foremost, because it is God's command. The Great Commission says, "Go and make disciples of all nations." Sugo han Ginoo. We don't have any other reason. Kasi we are going to do it because it is God's command for us. And another one, mga bugto, another reason is that to share the gospel is the only way for others to be saved in Christ. Aadi ka yana, bugto, nakilala mo an Ginoo because there is someone who told you about Jesus. Ngan kun waray, mga bugto, hain ka pupuruton yana? Di ba? There is a need for us to share the word of Christ. And you know what? Dapat ig-take naton ini seriously, eh. An pag-win souls. Kay ano, bugto? Because you are the link between man and God. Ikaw an nagdudugtong between han tawo ngan han Ginoo. Because if nobody would tell them about the good news, how are they going to hear the good news? It's like saying you are the link between salvation and damnation. Heaven and hell an pinag-uustoryahan ngadi, bugto. Do you want your family to go to hell? Duwa la ito, kun waray hira hi Jesus, aadto hira pupuruton ha hell. That is the saddening truth, mga bugto. You must realize that winning souls is a very serious thing. Every person's heart that does not have God is a mission field. And every person that has God in his heart is a missionary. Again, mga bugto, every person who doesn't have God in their heart is a mission field. And every person who has God in their heart is a missionary. Gagamiton ka han Ginoo, mga bugto. Imagine na la, ano, kun ikaw nakadto ha Bulacan, you were one of the rescuers. And you see nga an imo pamilya adto nalulunod. Aren't you going to risk your life for them? There is only one way to do, mga bugto. We must win the lost at any cost. Adto na aton passage, mga bugto, ha Acts chapter 16, verses 11 to 15. This is a very short passage, pero kauupay po hini nga aton passage yana. All together, mga bugto, let's read. Do you have your Bibles? Ayan. Verse 11. From Troas, we put out to sea and sailed straight from Samothrace. And the next day, we went on to Neapolis. From there, we traveled to Philippi, a Roman colony and the leading city of that district of Macedonia. And we stayed there several days. On the Sabbath, we went outside the city gate to the river, where we expected to find a place of prayer. We sat down and began to speak to the women who had gathered there. One of those listening was a woman from the city of Thyatira named Lydia, a dealer in purple cloth. She was a worshiper of God. The Lord opened her heart to respond to Paul's message. When she and the members of her household were baptized, she invited us to her home. "If you consider me a believer in the Lord," she said, "come and stay at my house." And she persuaded us. May the Lord bless the reading of His word. Mga bugto, hi Lord, He loves the lost. That's why ngani, di ba, it pleased Him that His Son was crushed for us to be saved, mga bugto. The Lord loves the sinners. The Lord loves the lost because even Jesus, He came not for the saved, but for those who are still lost. He came here for those that were lost. Are there still many people nga nawawara, mga bugto? There are many people nga nawawara pa yana. And let me show you some statistics. Let's talk about dinhi ha Samar. Mga bugto, dinhi ha Samar, pira po an aton population? Did you know that our population is 1,909,537? Kadadamo. Bala kita hin kuan, kuyumad. Kadadamo hin mga tawo dinhi ha Samar. Ngan, adi, do you know how many are non-Christians? Those who are not Christians are 96.7%. That is equal to 1.85 million who are in need of Jesus. What are the Christians in Samar doing? Kung kay ano, 1.85 million an diri nakilala ha Ginoo. If you would just imagine, kadadamo pa nira nga nanginginahanglan ha imo. Kadadamo pa an nanginginahanglan mahibatian an pulong han Ginoo. If the Christians, mga bugto, who are in minority of this number, mga pira-pira la, di ba, would win one soul at a time, what change would it make? Winning the lost at any cost, mga bugto, is not just the task of the pastor. It's not just the task of the preachers, of the church leaders, of the deacons. It is your task. Yak na im sapit, trabaho mo liwat ito. Trabaho ta ito nga tanan, mga bugto. Imagine if one of you would bring a friend here to a church, puno-punuan an church. I'd rather see mga tawo nga nagkakalingkod nga nagkukulang hit lingkuran kaysa puno kita hit lingkuran. What would happen, bugto, if one of us would take seriously an mission nga ginhatag ha aton ni Lord? We are called, mga bugto, the ambassadors of Christ, the world changers. If there is one person who could change the Philippines, it's not the president. It's a Christian. Because do we need the Ambisyon Natin 2040? Ambot kon buhi pa kita yana, 2040. What people need in the Philippines is Jesus. So, hin-o man it may dara-dara han pulong han Ginoo? It Kristiyano. Di ba, mga bugto? So, ay pagyak na, estudyante la ako, di ko to kaya. Plegma man ako, audunon ako. Estudyante pa la ako, waray ako, gipairas na kita akon mga igi-invite. If God calls you, He is going to provide for you. Nasiring, di ba, Lord, "I will be with you. Do not be afraid. Do not fear. Do not be discouraged. I will be with you." Kaupod mo an Ginoo nga tag-ada han langit ngan han tuna. Ay. Aw, naghuminga. Ayan, mga bugto. Most of the time, ano, busy kasi kita school. Asya ini ungod. Busy kita school, busy kita ha opisina, han aton mga works, busy kita ha aton business, kon may-ada man, ta kay waray. Busy kita han aton mga personal dreams, di ba? Mga busy kita, kadadamo it mga busy yana. It's a fast-paced world. Everybody's busy. Remember, mga bugto, you were one of those 1.85 million. Because somebody shared to you the gospel, aadi ka yana, nalingkod, gini-enjoy an kinabuhi nga kaupod han Ginoo, ngan may naghuhulat nga eternity ha imo. Hallelujah! Kairom man han mga nabayaan. Di ba? There is really a need for us to share the gospel. In the Bible, mga bugto, many people came to believe Christ because they saw Jesus making or doing miracles. They came to the Lord because they saw Jesus made the lame walk, healed the sick, brought back the dead to life, or even turned water into wine. Damo an kumada kan Lord because of those miracles. But here, bugto, in our passage, we will be encouraged because we can bring people to Christ not only through miracles or performing signs and wonders. We can bring people to Christ simply through conversations. Meaning, mga bugto, waray excuse sa pag-share han word ni Lord. We are not going to meet the minimum standard nga dapat may talent ka, nga dapat intelligent ka, nga dapat fluent ka. You are just going to answer this question. Are you willing to be used by God? Amen. Yana, mga bugto, let's go back to our passage. Our story starts with Paul. Hi Paul, ano, we have talked about him several sermons before liwat yana nga September. Paul, according to commentaries, was the greatest missionary who ever walked the earth. Grabe, ano it iya kinabuhi. But you know what? Before he met Christ, he was a persecutor of the church. And akadto hiya han pag-stone kan Stephen. An first martyr dida ha Bible. Ayun, mga bugto. Nakadto ito hiya. He was seizing and killing the disciples of Christ. Kasi nauurit hiya. Persecutor. Di ba, asya man kita ito? Hin-o didi mga persecutor han una? And one fateful day, mga bugto, amazing, because Paul encountered God. Na-encounter niya an Ginoo, and everything changed. And then on, from killing the believers, he became ready to be killed for Christ. Amazing! Kaupay ito nga testimony, hano, pero diri adto madali para kan Paul. Many people were shocked because of his transformation. Diri madali an transition niya from being a persecutor to being a believer. Adi nangyari kan Paul. Unang-una, they did not believe Paul. Nasiring man didto ha Acts chapter 9, "Isn't he the man who raised havoc in Jerusalem among those who call on the name? And hasn't he come here to take them as prisoners to the chief priests?" Diri hiya gintutuod. Paul was there on the temple sharing the good news. Pero asya ini an response nga iya nabatian. He was not believed at first. Kay syempre, ikaw ba naman, makit-an mo an tawo nga pipinamatay hin mga Kristiyano, adto Kristiyano na. Ikaduwa, they hated Paul. Did you know, mga bugto, an mga Jews nag-conspire hira para patayon hi Paul. An nangyari, mga bugto, hi Paul may-ada na hiya mga followers. And his followers, during the night, ginlulusad hiya through a basket. Tapos gin-iigbaw la liwat hiya pagkaaga. Para diri hiya madakpan. And ikatulo, when Paul went to the fellowship place of the believers, han pagkita ha iya, humadlok an mga believers. They feared Paul. They were all afraid of him, not believing that he really was a disciple. But you know what, mga bugto, despite the struggles that he has faced during his transition in faith, Paul became more eager to share Christ. Especially, mga bugto, han gintawag na hiya han Ginoo to do the mission. Yana, makikilala naton ang lakwatserong Paul. Malaag hi Paul, mga bugto. Let's talk about han pagtawag ni Lord kan Paul. Ha Antioch, mga bugto, nagfa-fasting hira and they were worshiping. And then the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Paul, because I have a work for them to which I have called them." Ngan adi an nangyari ha kinabuhi ni Paul, mga bugto. Ayan. An mga ginkadtuan ni Paul. But, first mission pa la it niya, may-ada pa second, may-ada pa third. Kitaa na la kon kaano kadamo. Di ba, kadadamo niya ginkadtuan? He was from Antioch. Tapos, kumadto hiya ha Cyprus, Salamis, and Paphos, and he shared there in the synagogues. Upod niya dida hi Barnabas, pati hi John, an ira helper. Tapos, pagkadto nira ha ikatulo, ha Paphos, may na-win hira ngadto. Didi ha Paphos. May na-win hira ngadto hi Sergio. Sergio. Sergius Paulus. Tas pagkadi nira ha Perga, kumadi na hiya Perga. Pagkadi nira ha Perga, maaram kamo, bumaya hi John. Bumalik. So, nabilin na la hi Barnabas na la pati hi Paul. After that, mga bugto, kumadto na hiya ha Pisidian Antioch. Ngan amazing nga nahinabo ha Pisidia Antioch. Iba la ito nga Antioch. It's Pisidian Antioch. An nangyari ngada, mga bugto, many of the Jews were converted into Christianity. Ngan on the next day kuno, ha nakadto hira Pisidian Antioch, the whole city, almost the whole city kuno gathered there to listen to the good news. Imagine, bug-os nga Catbalogan, mamamati kan Ate Erica. Hallelujah. Asya ito nangyari, di ba? Asya ito nangyari dida. Pero, mga bugto, an mga Jewish leaders, they stirred up persecution ngada ha ira, ngan gin-expel hira from the region. But you know what? When they were expelled, ano la nira ginhimo? So, they shook the dust off their feet. And they continued to share the gospel. Waray la, bahala kamo bisan kami niyo ig-persecute. Mapadayon ako pag-share han word, sabi ni Paul. Tapos, mga bugto, after there, they went to Iconium. Ha Iconium, damo gihap an na-save, but they have heard, na-overhear ni Paul, pati niya mga kaupod, nga the people there is going to mistreat them and to stone them. So, umiwas hira. After dida, kumadto hira ha Listra. Adi man, an Listra na. Dida ha Listra, grabe an nangyari. They healed the lame. A lame was healed there. Han pagkita han mga tawo that the lame was healed there, kasiring nira, hi Paul ngan hi Barnabas, mga ginoo. They thought that Barnabas was Zeus, and they thought that Paul was Hermes. An nangyari, nakadto kasi ha ranila an church han priest ni Zeus. May padi hira ni Zeus. Tapos, an nangyari, nagdara hini hin mga offerings an priest ni Zeus ngada ha ira. So, damo an sumunod. May mga nag-o-offer na kanda Paul ngan Barnabas. Kay kasiring nira nga gods hira Paul ngan Barnabas. Pero gin-rebuke ini ni Paul ngan Barnabas. Asya iton, mga bugto, hin ginpalakat liwat hira didto, they fled there, and they continued to preach the gospel. And they went to Derbe, they won largely Derbe, and then they went back to Perga and went back to Antioch. There in Antioch, while they saw their brothers and sisters, they shared what happened and what God did through them. So, asya ito nangyari han ira mga ginhimo ha chapter 13 to chapter 15 kan Paul. So that was their first mission. Now let's go to chapter 16. The passage han aton passage. So, mga bugto, an original plan talaga ni Paul is kumadto hiya ha mga ginkadtuan na nira nga lugar para iga-encourage utro an mga churches nga ira na na-share-an han word. Kumbaga, magfa-follow up unta hira. But this is what happened. Ikaduwa han Holy Spirit gin-decline or gin-prevent hi Paul to share the gospel on that places. And what happened next, mga bugto, is that Paul had a vision. Nagkamay-ada vision hi Paul. And this is called the Macedonian, ayan. Hala, na-next na. Oo, and this was called the Macedonian Call. An nangyari didi han Macedonian Call, nakainop hi Paul nga pakadi kuno ikaw ha Macedonia, we need your help. Pero an iya gin-inopan, it was a man. So, ginsunod ito ni Paul, and the next day, adi na an aton passage, an nangyari. Yan. From Troas, we put out to sea and sailed straight for Samothrace, and the next day, we went on to Neapolis. From there, we traveled to Philippi, a Roman colony and the leading city of the district of Macedonia, and we stayed there for several days. Kadadamo an lugar, hano? Kadadamo an lugar. Ayan, mga bugto. Hini nga aton verses, verse 11 to 12, malaman naton, ano, nga Troas was the place where Paul saw the vision of the man of Macedonia. So, in response, kumadto dayon in hi Paul together with his companion to Philippi. Yan. To Philippi, which is a Roman colony and the leading city of the district of Macedonia. Adi an ancient Philippi, mga bugto. Gintawag hiya nga Philippi kay tikang hiya han ngaran ni Philip the Second of Macedon and father ni Alexander the Great. Ngan this city is a Roman colony. It meaning hit Roman colony, Little Rome. So, an government han Rome, asya la gihapon an namumuno dida ha Philippi. Therefore, mga bugto, there are not so many Jews there, but more of Greeks and Romans an naukoy didto. And amazing because this place is the first place the gospel was preached in Europe. This is a European place. Ngan amo ini an first mission ni Paul ha Europe. He wrote a letter called Philippians. Damo ini my favorite in Philippians. Didi ito niya ginsurat para ha ira. Paul and his companions were in a foreign land. Di ba, an ira una hadto plan, makadto hira iba nga lugar, pero nahingan hira, and it was their first time to be there. They were in a foreign land. This was not their original plan to go there, but God brought them there. Reflection. This is true to all of us also, mga bugto. God is sending us to go out of our comfort zone. God is sending you to go out of your comfort zone, which leads us to our first point. Winning the lost is going out of your comfort zone. Your comfort zones, mga bugto, are your familiar places. Amo ini an lugar nga permi ka adto, comfortable ka. Comfortable. Comfortable ka didto. And yana, ano nga, aadi na kita kan Lord, it is just easy for us to encourage our churchmates. It is easy for us to encourage our fellow believers. And we want to stay with them. Mahilig kita fellowship, mga bugto. We want to just stay with them, but there are still souls outside the church who is in need of a company, who needs you. We thought, mga bugto, that serving God through the ministries is enough. That we cannot be used by God unless api kita ha music ministry, ha Gen Serve, ha ushers ministry, ha children's ministry, ha logistics. Kun api kita ha media team. But we have a greater ministry nga common ha aton ngatanan. And that is winning souls outside the church. That is our ministry, mga bugto. So don't you think nga diri ka na gagamitan han Ginoo kay tungod waray ka pa ministry. God is using you where He placed you. In your friends at school, in your workmates, in your classmates, at your home, God is using you to win souls. That is your ministry. That is our ministry, mga bugto. We thought that being a Christian is just going to church every Sunday or every Wednesday, tas maghulat nila liwat mag-Sunday. But there are still souls to win outside the church. How fulfilling it is, ano, that while we enjoy our fellowship with other believers, we see a new soul in the cell group. How fulfilling it is that while we enjoy serving the Lord, there are new souls filling up the vacant seats and are ready to serve. How fulfilling it is, mga bugto, that while we go to church, may kaupod kita nga bag-o nga soul. How fulfilling is that kind of life? Mga bugto, we, the church, needs to renew our desire to win souls. Desire hiya, mga bugto. Ngan danay napaparong ito nga desire because we have become so bombarded with so many tasks that we forget that we have a greater task, and that is to bring one more soul to Christ while we are alive. Bring one more soul to Christ while we are alive. And that is what we call being out of our comfort zone. Maaram kamo na ano it aadto ha gawas han imo comfort zone? Out of your comfort zone, your parents are waiting for you to rescue them. Out of your comfort zone, there is a suicidal nga naghuhulat ha imo or naghuhulat hin usa nga tawo nga magcha-chat la ha iya. There is your classmate who is in the verge of giving up. I'm not telling you, mga bugto, nga going out of your comfort zone is like Paul, who goes out of the country, who goes out of town. No. Because going out of your comfort zone may mean going out of your house. It may mean talking to other people in your workplace. Or maybe going to the park and then sharing Christ with the people. Nga na-amaze ako, mga bugto, because an cell group namon, nagkamay-ada kami hin one session nga nagkadto kami ha park nga nag-evangelize la. Nga na-meet namon ini nga duduha nga amo na yana kaapi an cell group, hi Crystal pati Monica. They were fruits of an pag-share han word by going out of the comfort zone. Han iyo cell group, you can do that. Ikaw personally, kung nasakay ka la ha bus, you can talk to the person next to you. Di ba? This world is a free country. Diri sugad han iba nga countries nga you are hindered to share God's word. Dinhi gintatagan na kita freedom. You can share the word to anybody. Ha imo tricycle driver nga nasasakyan, you can share the word. You cannot choose the person you would want to share with. Anybody and everybody needs Jesus. Therefore, mga bugto, anybody could be a target to be won for the Lord. A common misconception, ano, is that we have to go extravagant measures to make an impact for Christ. Kasiring naton, we are just doing right if may extravagant impact. Kon nahinganhi talaga ha church an imo ginwin. But you know what, mga bugto? Even if that person you shared Christ with accept God or not, you are still a soul winner. Because you have given each person or that person an opportunity to accept Jesus. Hiya na la an bahala magdesisyon. So do not be discouraged, mga bugto, kon ginre-reject ka when you share Christ. Because Every little thing that you do for the Lord is counted and is rewarded by Him, whether they accept it or not. Whether people accept it or not. Na-amaze ako, bagay nagkita ko utro han The Shack. Kay ada niya Netflix. Tapos, hi Mac nag-ask hiya kan God or kan Papa. Nasiring hiya, "Does what I do really matter? An akon ba kuno ginhihimo, nagma-matter ba kuno?" And this is what God answered. Absolutely. You are important, and so is everything you do. Every time you love or forgive with every act of kindness, the universe changes for the better. Whatever you do for the Lord, mga bugto, is counted, is appreciated. It is said in Corinthians that nothing that you do for the Lord will go in vain. Bisan, mga bugto, an mga simple la nga intentional move ha iyo workplace, even if nobody would notice. Bubutangan mo hin tubig an imo mga ka-workmates, diri ka nabaton ha ira, even if they're telling you something nga malain, they are all noticed by the Lord. Nga nakikita ito han Ginoo nga imo mga intentional moves. Adi naton comfort zone. This is our comfort zone. This is where we feel safe and in control. Ngan, in going out of your comfort zone, an nakakahinder aton is an fear. Nahadlok kita ma-reject. Nahadlok kita kay tungod waray kita self-confidence. Or maybe an yayaknon han tawo. Anon mangyayari kasunod? Damo la an aton kahadlok. We don't go out, we don't share the word to the others because we are afraid nga ma-reject kita. But you know what, mga bugto? If you will be able to step out of that comfort zone, diri mag-e-end ha fear an imo journey. It will continue to learning and it will end up in growth. That is what will happen if you go out of your comfort zone. And ano la an aton mga giging bridge para makagawas kaito nga comfort zone pakadi ha growth zone? It is trusting that the Lord will go with you and He will finish what He has started in you. That is what you need, bugto. You just have to trust the Lord that He is going to put the words in your mouth, that He is going to empower you on how you live for you to be able to win souls para ngada ha iya. Of course, every first makaradlok. Hin-o na dinhi naka-experience pag-share han word? Hin-o an waray pa? Kadi, pakadi. Every first, makaradlok. Naalala mo pa ba an first time nga nag-share ka han word? Di ba makurulba? Di ta maaram kun ano ta aton yayaknon. But how are you going to overcome that if you're not going to try? Ha first la, yaknon naton, ano? Ha first la, ungod ini nga makuri, pero ha kasunod, diri ka na kukurian. Di ka na maawod, mga bugto. It will become your lifestyle. Baga man ito hit pagmumotor, di ba? Pag-learn ha pagmotor ni Sis Grace. Magkakakurukuan ka anay, kakaturutumba. Magkasugad-sugad an imo lawas pagliliko. Pero ha katikangan la sugad ito makuri. But you are going to learn the art of sharing God. Ngan kay ano ka magiging ashamed, hano, ha pag-share han word han Ginoo? Why are you going to be ashamed of the gospel if it's the power of God? If it's peace that you're going to give them, it's joy, it's freedom, it's salvation nga diri mababaydan hin bisan ano. Nasiring ngani an verse, di ba? "For I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God." Bugto, life begins when you go out of your comfort zone. And life is saved when you go out of that comfort zone. Mga bugto, ayaw pagkitaa it imo kalugaringon pag nag-share ka han word. Mamayakan ka, "Diri ko ini kaya because sugad ako hini, diri ako mayakan, I don't know what to say. Ngan sugad ako hini, asya it ak personality." God uses everybody nga willing magpagamit. Paprehos man na da kita baba. Waray man may nahiwi. So, kaya iton. Kaya mo ito. Mag-share han word. May dadalhin na ba next week? Amen. Mga bugto, hi Paul and his companions were already in Macedonia. And the only purpose that they went to Macedonia was to introduce Christ to the people of Europe. And it was on a Sabbath day nga kumadto hira ha city to find lost souls. And adi an nangyari. On the Sabbath, we went outside the city gate to the river, where we expected to find a place of prayer. We sat down and began to speak to the women who had gathered there. Mga bugto, kadam-an han mga adto ha Philippi are Romans. And Romans are polytheistic. What do we mean by polytheistic? They believe and they worship many gods. May mga gods and goddesses hira. Ngan, kun api ka han Roman Empire, pag mamatay ka, magiging god ka liwat. Sugad kan Julius Caesar. Naging god liwat hira. So, ginwo-worship liwat nira hi Julius Caesar. Because of this, mga bugto, kay tungod Roman city it Philippi, or Roman place it Philippi, there was no synagogue. Napansin ninyo han past nga mga ginkadtuan ni Paul and Barnabas, nakadto hira ha synagogue to share the word. And here, they tried to go to a synagogue, but they know that there was no synagogue there, but only a place of prayer. In order han usa nga lugar, bugto, nga magkamay-ada hin synagogue, kailangan hin 10 nga Jewish man. So ha Philippi that time, it only means nga waray hira sugad kadamo nga mga Jewish man hito nga time. That is why waray synagogue. But there was a place of prayer kun diin an mga Jews nagagather every Sabbath and they pray. And they call this the place of prayer. It was the place of prayer. Jewish people preferred to meet here in a ritually pure place near water. They believe, mga bugto, nga an place of prayer harani han tubig, ha pure water. So they were there outside the city gate to the river. Nakadto ini mga kababayin-an, and they were gathering there to pray. They were a group of Jewish women who were gathered to pray. And what Paul and his companions did is amazing. Did you know, mga bugto, nga an mga babayi didto, they are not considered nga worthy to receive the law. Nasiring ngani an mga rabbi, "It is better that the words of the law be burned than be delivered to a woman." Grabe. Sugad ini an ira pagkita ha kababayin-an. Pero it was no longer Paul's philosophy. Kalain ito, ano, mga kababayin-an, diri kita nasi-share-an han word. Amo ini han una, ha ira. Ngan, hi Paul, an iya nakit-an, hano, ha chapter 16, prior han aton passage, an iya vision, lalaki ha Macedonia. Pero kay ano babayi an iya na-meet ngadto? Kay ano babayi an mga nakadto? He will be ministering to a group of women instead of men. And this leads us, mga bugto, to our second point. Winning the lost is sharing Christ to unlikely people. Each individual is valuable to God. Amen? Importante nga tanan nga soul nga dara ha Ginoo, and we cannot choose the people we want to share Christ with. If you are asking, "Lord, who am I going to win? Hin-o it akon sisiran han word?" Just look around you. That is God's answer. Look at the people around you at home, in school, in the marketplace, in the world. K Alpha. Look at you, mga bugto. Look at the people around you. The people nga permi mo nakakaupod ha kada adlaw nga di pa nakilala nga kan Lord. Those are the very people that God wants you to target, to win, bugto. Hi Lord, mga bugto, strategic hiya. Diri niya ibubutang hi ikaw ha usa nga lugar nga diri ka niya gagamiton. So there must have been a very big reason kung kay ano ngada ka hito nga pamilya. There must be a reason kung kay ano aada ka hito nga eskwelahan. There must be a reason kung kay ano diri ka pagpapagawas ngada ha imo workplace. There must be a reason. Ansya daw, Lord, diri pa liwat ak ginpapagawas. Let's talk about our workplace. Hin-o na dinhi nagtatrabaho? Amen. Taas ang kamay sa mga nagtatrabaho diyan. Ayan. I will not forget what Mama Celine told us. Nasiring hiya, "You should not work to earn money. You should work to win souls." Diri la dapat kita nakadto ha aton workplace just to do the task that our boss are giving us or to earn money to provide for our family. There is a greater purpose, and that is to win souls in your workplace. Now, let's talk about winning souls in the workplace. You have a privilege. Kon kay ano ada ka SNS, you have a privilege. Kon ano ka ada summer college, you have a privilege. Kon kay ano ka ada SSS, you have a privilege. We have a privilege of being a light in the places of employment. Kon diin kita ginbutang han Ginoo, whether we realize it or not, that is your mission field. An aton yana gintratrabahoan, mission field naton ito. According to William Carr Perl, Going Public Your Faith, adhiya usa ini nga book, nasiring hiya, "The workplace is an excellent field to share our faith because the gospel can be seen before it is heard." Makikit-an ka anay nira before they hear the gospel. Now, let's talk about winning souls to Christ. Paano ba naton mawi-win an souls, mga nagtratrabaho diyan? Ito ang ating gagawin. Number one, chika-chika. Nurture your relationship. Mga bugto, diri ka makaka-expect nga makakag-istorya ka hit usa nga imo ka-workmate hin mga serious things or deeper things kon diri ka anay makikigsangkay ha iya. Makuri man ito, di ba? Magkatapang la kami dida, tas bag-o ka pa la dida. "Ma'am, maaram ka? An akon gad unta kuan." Diri. You need to establish a relationship first. You need to be friends with your workmates. Sangkay ba kamo han imo workmates? Or ikaw an ginlilinibak? You must become friends with your workmates. And paano kamo magiging sangkay? You have to open up your life to them. Transparency is the key. Kung karuyag mo hiya maging transparent han iya pinag-aagihan, be transparent also with your life. And that is how relationship man talaga works, di ba? Even in friendships didi ha church. We become transparent, we create deeper relationships, sugad gihapon ha office naton. We need to create friendship. Tatagan mo talaga panahon. Maghahatag ka time. Makikilakat ka, makikikaon ka, bisan masakit na ha bursa. Pero ha katikangan la ito. Pag makilala na niya hi Lord, salamat, kalililibre unta ikaw. Ikaduha, strive for excellence. Mao bugto, Colossians 3:23, "Whatever you do, do it as something you do for the Lord and not for men." We need to strive excellence, mga trabahante, mga workers. What do we mean by this? Before we can influence our peers ha trabahoan, we must first earn their professional respect. Paano naton ini mahihimo? People will not pay attention to your faith if you do negative work or if you do poor work. Kon diri maupay an imo pagtrabaho. Nasiring pa ngani, if you are not committed to excellence in your job, then you should never talk about your faith. We need to be excellent workers bisan ha aton mga trabaho. I have learned this the hard way ngan maiha-iha an diri pagiging late ha eskwelahan. It is also witnessing to them, mga bugto, an diri pagiging late. To have integrity ha imo ginhihimo. Ngan adi, kadadamo talaga han mga nangyayari ha trabahoan, sometimes may mga corruption nga nangyayari. 'Di ba? May mga corruption nga nangyayari. Ngan nabe-bless ako an istorya ni Maribeth, an iya testimony, nga may ginpapa-fill out kuno ha iya an iya boss. Pagkita talaga niya, diri talaga hiya hin tama. So, waray it niya fill out, eh. Waray it niya. Tapos, nagyakan hiya, "Sir, diri ko po talaga ini mahihimo kay sugad ini." Ngay-an, an ginte-test la hiya han iya ka-workmate. Nga nayakan, "Ginhimuan ko na ini actually, ginte-test ta la ikaw." So, sugad ito, mga bugto, people's eyes are on us. Because you profess Jesus, ginbabantayan nira an imo kinabuhi. So we need to live a life worthy of the calling that God gave us. And that leads us to our third way to win at the workplace, commit to personal integrity. Model for godliness with the fruit of the Holy Spirit. Paano ka ba nagdi-deal kapag may nag-aaragway ha iyo opisina? Paano ka nagre-respond kon ngatanan hira nareklamo ha iyo opisina? Paano ka magkikiwa kon ngatanan hira mayakan, "Oh, pagkuan kita hini, himuon ta ini bisan diri tama"? You have to have a conviction and to listen to that conviction based on the principle of God. Nasiring pa ngani hi Kuya Limuel, happy birthday, Limuel. Nasiring hi Kuya Limuel, kakukuri talaga kuno ha DPWH. Kasi damo didton mga nangyayari, di man ako kuan live. Damo mga nangyayari didto. Basta damo la an mga nangyayari. Pero kailangan ta mag-stand, mga bugto. You need to be a Christian nga na-stand han prinsipyo han Ginoo. Ayaw pagpinadara han mga nangyayari ha imo workplace, even if it means iibanan ka sahod. Even if it means nga igsususpend ka. Wag naman. Di ba? Pero mangyayari talaga iton nga mangyayari. But yun, mga bugto, stand in your convictions. Now, let's talk about school. Hin-o dinhi it mga nag-aaral? School. Yan. How do you win souls ha school? Yan, same. Chika na naman. Make friends. Pakigsangkay ikaw, mga bugto. Of course, ha eskwelahan, ano, nag-agi man kita ha pag-eskwela, mga kabataan. Hin Mas madali makig-stick han mga tawo nga close mo na. But if you are a Christian, you are friends with everybody. Bisan kahain. Because you are not going to stick lang dida han mga tawo nga comfortable ka. There are many of your classmates nga adto la ha ligid, nag-iimo-imo, an sugad niton didi an buhok. Kinahanglan hin kaistorya. You need to make friends with other people. This also means investing to them. Diri ka makakaupod han imo mga sangkay, kay maupod ka didto han imo mga ginwiwin, han imo ginsishiran. It is showing interest to their stories. It is sitting with them, bisan hira an outcast. That is how you win souls. You also need to create relationships. Ikaduha, live it. Ig-live out an imo faith. Nasunod ka ba han imo mga classmates nga nakopya la gihap? Sige la, kay diri man ini masyado kuan, seryoso nga quiz. Ako nasha-shock talaga kadto, hi Jeff di talaga tinapakopya. Grabe to it iya pagtahob it iya papel. Hala, cell group ka man namon, Jeff. Charot. Kay diri pa man kami to totally changed. May mga pangurokopya pa nga nagaganap. Ayun, so, kapag may nagmamarites ha iyo magclassmate, nasunod ka ba liwat or nakikiapi ka nira iristorya? But these are really practical things. Pero, asya talaga ini an kamatuoran. Or di kaya Kristiyano ka, pero ikaw pa an nauuna pakig-ayat, "Tara, ML kita." Di ba? You need to be different. You need to create a mark between you and the unbelievers. Nga makikita talaga nira, "Ay, may kakaiba hini kan MJ." Hi na, MJ. Na-amaze la ta kan testimony ni Karen. Hi Karen kay di ba mahuyo la iton hi Karen. Hiya iton nakag-win kanda Rosel, hin-o pa dida. Kaway-kaway an mga na-win ni Karen through her life. Amazing, ano? Nga na-amaze gihapon ako nga hi Kuya Victor niyo, halos ngatanan nga iya mga classmates, nahinganhi ha church tungod han iya pag-win. Amazing, no? Api na didi hi Ate Melody. Oh, di ba? Amazing. So, may-ada talaga impact, mga bugto. Ngan, adi, find opportunities to talk about Christ. May-ada ka didto sangkay or classmate nga baga may namatayan or ano, talk with that person, make it as an opportunity to share Christ. There's so many opportunities. Or di kaya, na-amaze ako kapag nagklaklase, an pakiana, what is verb? Nahingangadto nira istorya about kan Lord. Gini-insert mo, every conversation, you must insert Christ to it. Especially an mga estudyante, di ba, ha iyo classroom. Asya ito napapausa na la adto namon mga teachers kay ano kuno pirmi na la hi Lord an ira giniinistoryahan. Tas an pag-define ni Ma'am Joanne ha amon, "Maaram kuno ako it iyo kinaadikan, Bible." Pero praise God, kaupay ito nga compliment, mga bugto, di ba? Kasi iba naman na kinaadikan hin kuan, di ba? Iba nga butang. So, ayun, we need to win souls in school. Now, let's talk about at home. Hin-o dinhi may mga pamilya nga ginwi-win pa, nga waray pa ngada kan Lord? Una, we must believe. We must believe that God's will, it is God's will for them to be saved. Will han Ginoo nga ig-save an aton families, mga bugto. And we must believe it. Sometimes kasi, nauunahan kita han thought nga, "Agi, diri man ito matuod hira mama ngan papa akon." You must believe that it's God's will. And if you believe that it's God's will, it is your responsibility to share Christ with them. Ngan diri hiya madali, mga bugto. It takes time. But do not lose heart. Continue la, continue la ipakita ha ira. An ikaduwa, a life that testifies God. Are you living a life that testifies God? Kun kaagahon pa la, uy, ikaw dayon an nagmamata, pagmata imo mama, may-ada na hira pagkaon dida. Di ba? Those simple gestures nga makikita nira an change ha imo. Nga, ala, ini nga akon anak han una, nagdadabog man ini hiya. Yana, diri na. Ngan ikatulo, plainly share the gospel to them. Iyakan nga love hira ni Lord. Talk about God. Create opportunities also. For example, kapag Pasko, uli ikaw ha iyo. And share Christ to them. Ako, an ako naman ini mata-testify, hi Ate Eileen. Naistorya ito niya, ginfa-fastingan talaga ito niya an hira tita ngan tito. Ngan, you know what? Na-win niya an iya bug-os na nga pamilya. Hano, te? Praise God. Glory to God. So, waray imposible, mga bugto. Mawi-win mo an imo family because it is God's will for you. So, mga bugto, let's just change our perspective ha tawo. When we see a person, let's not look at them nga asya ini hiya ha school and all. Look at that person the way God sees him. Look at that person in need of Jesus. Don't look at the person based on their fame, of their fortune. Look at that person based on how Jesus see them. Just like this certain woman nga nakit-an ni Paul ngadto hito nga place of prayer. In verse 14, one of those listening was a woman from the city of Thyatira named Lydia, a dealer in purple cloth. She was a worshiper of God. The Lord opened her heart to respond to Paul's message. Let's get to know kon hin-o ini hi Lydia. Ah. Pretty. Hi Lydia. Asya ini hi Lydia. It Lydia, mga bugto, it is a common name in Greek and in Romans. So, diri ini hi Lydia usa nga Jew. Ikaduha, she is a woman from Thyatira. It Thyatira, it is not located in Philippi. So, medyo harayo hiya, mga bugto. So, you see, it is really God's providence nga on that very place, magkita hi Paul and hi Lydia, ngan ma-meet niya hi Lord. So, mga bugto, han nakilala mo hi Lord, han may nag-share ha imo about kan Lord, it is appointed by the Lord. Appointed hiya han Ginoo. Ikatulo, she is a seller of purple clothes. Mahilig hiya purple. It purple, mga bugto, mga kanan magyaman ini nga mga bado han una nga mga panahon. This means nga hi Lydia, she is a well-off person. May kaya-kaya hiya because she has servants and she is growing in her business. Online seller. Seller hiya han purple clothes. Ngan, she is a worship She is a worshiper kuno of God. And the worshiper of God, asya ini an term nga ginagamit para han mga Gentiles nga naupod han mga Jews to worship God. So, gintatawag hiya nga worshiper of God. Hi Lydia, mga bugto, she is a very religious woman. She is a woman who is highly esteemed. Ginkikilala ngan maupay it iya background. But she needed salvation. She is not yet saved, mga bugto. She needed Christ. She needed Jesus. That is why, on that fateful day, nakilala niya hi Paul. She was called a worshiper of God, but she don't know Jesus yet. Remember, mga bugto, salvation is found in no one else but in Christ. She needed to know Christ, mga bugto. This teaches us, ano, nga hini nga time, mga bugto, open ni Lydia, or gin-open han Ginoo an kasingkasing ni Lydia to hear the word or to respond to Paul's message. Nasiring didi, di ba? The Lord opened her heart to respond to Paul's message. This gives us a very wonderful revelation, mga bugto, that if we just obey the Lord, He will be the one to turn that sinner from sin and bring him into salvation. Nasiring ngani an verse, Ayan. "I planted the seed, Apollos watered it, but God made it grow. So neither he who plants nor he who waters is anything, but only God who makes things grow." Just share the Lord, bugto. The outcome in the hands of God. Hi Lord na la bahala magpa-grow hito. If this is our encouragement, mga bugto, diri kita mahadlok hit rejection. Kasi we just obeyed the Lord. And amazing ini nga verse, "Only God makes things grow." Hi Lord la an makakapag-grow han kasingkasing han tawo nga ginsharean naton. And out of the women there, hano, only Lydia's heart was opened by to respond to Paul's message. In verse 15, when she and the members of her household were baptized, she invited us to her home. "If you consider me a believer in the Lord," she said, "come and stay at my house." And she persuaded us. Lydia heeded to the call of Paul, according to verse 15. That means, gin-follow ni Lydia an ginyayakan ni Paul. That is the reason why nagpabaptize siya. Gin-declare niya an faith niya kan Jesus. Gin-accept niya hi Jesus and she believed Jesus. We may say, mga bugto, nga an pag-win han souls nag-e-end dinhi. Pero diri. Lydia insisted that the missionaries stay at her home. She even persuaded them. Because she thinks, mga bugto, that it was a good opportunity to teach them more about the word. Kumbaga, eager pa hiya to listen more to the word of God. So hi Paul, together with his companions, they stayed at the house of Lydia. This leads us to our last point. Winning the lost is making disciples. Winning the lost is making disciples. Mga bugto, it's not enough that we invite our loved ones to the church or share the gospel to them. We have to help them establish a personal relationship with the Lord. Diri nag-e-end ha pag-invite. Diri nag-e-end ha pag-share an word. We have to make sure nga diri na hira mabaya ngada kan Lord. Kasi kon mag-end la kita ha pag-win han souls, people may come and go. Here in this church, we are not just winning souls, but we are making disciples. Disciples who are willing to lay down their lives to create more disciples. Masakit, ano, nga maiwanan. Masakit nga mabayaan ka. Yung na-win mo na siya, pero konting persecution, konting problema, mangiiwan lang. Makaka-relate ini mga cell leaders. Di ba masakit? That is the reason why God didn't call us to make believers, but to make disciples who will commit themselves to Christ, nga ma-church bisan waray an iya cell leader, nga magro-grow bisan damo an hindrances, nga magpapadayon bisan la mapakdol. Bugto, according ha G12, to disciple is to reproduce the character of Christ in a new believer. It is equipping people with the necessary tools so they can become true disciples who win souls and form disciples. In that way, they become mature believers who grow until they have the character of Jesus. Simple terms, disciples are those who are willing to become disciplers. Disciples are those who reproduce new disciples. This is the reason, mga bugto, kung kay ano an church, gini-encourage kita nga umapi han cell group, nga mag-commit ha cell group. Because only ha pagse-cell group, only ha imo pag-attend han cell group, mga bugto, dida ka una nga matututdoan maging disciple. Kasi mawa-one-on-one ka han imo cell group leader. We have to be committed ha aton cell group. If you are a part of that cell group, stay on that cell group. Dida kamo magro-grow together. Ngan discipling is not easy. Diri madali an pag-disciple. It will cost you time, effort, even your money, di ba? And everything that you have. Nasiring ngani hi Billy Graham, "Salvation is free, but discipleship is costly." Damo it imo kailangan bayaan. Ngan damo it imo kailangan i-give up in order to become a disciple of Christ. Ngan discipleship, it is a long-term process. Ngada hit imo kamatay. Ngada hit aton kamatay. We are under discipleship. Nga nabe-bless ako because I am in this church, kun diin may-ada discipleship. We must be thankful, mga bugto, kasi Christianity without discipleship, kuno, is like Christianity without Christ. We all need discipleship. It's someone nga magre-rebuke aton, kailangan naton ito, magtututdo ha aton, maglalaba aton, magpu-push ha aton to become servants ni Lord. We need discipleship. In conclusion, mga bugto, I want to introduce to you hi John Harper. Hi John Harper, mga bugto, adi niya story. 4 years after han Titanic lumubog, usa nga young nga lalaki, young guy or man, rose in a meeting in Hamilton. Nag-meet kasi an mga naka-survive han Titanic. Nag-meet hira usa nga meeting, and then this man or this young man rose and he said, "I am a survivor of the Titanic, and this is what happened to me." Han nadri-drift alone na kuno hiya, di ba kay nagkuan naman, nakadto naman hira ha ocean. When he was drifting alone on that awful night, an tide kuno or an balod, gindara hi John Harper, usa nga preacher, harani ha iya, hito nga lalaki. Ngan an yakan ni John Harper, "Man, are you saved?" Ngan nasiring ini nga lalaki, "No, I am not." Tas nasiring hi John Harper, "Believe on the Lord Jesus Christ and you shall be saved." Tapos, after hiton, hi John Harper, napaharayo hiya hito nga young man. Napaharayo tungod han balod. Tapos, a little later, nakabalik ini hi John Harper. Tungod na la han balod. Ano ba? Kay na ako. An nahirani na hiya utro hito nga young man, nasiring na naman hi John Harper, "Are you saved now?" Nasiring an young man, "No, I cannot honestly say that I am." And he said again, nasiring utro hi John Harper, "Believe in the Lord, and you shall be saved." And shortly after, John Harper drowned. Lumubog hiya. And there, alone in the night and with 2 miles of water under the young man, he believed. And he said, "I am John Harper's last convert." Let us all stand, mga bugto. Let's end this with a prayer.